قبول وتمام كل شيء ومامور محمد صلى الله عليه وسلم وبكرامتك وبرسالة وقاصد بدل البلاد الحبيب عبد الله الحدث عمر وحسن رسول الله وازواج وسلوات رسول الله خصوصا سيدتنا خديجة الكبرى ثم روح سيدنا عائشة الرضا وثم إلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء سيدنا الحسن وحسن وسيدنا حمزة وسيدنا عبد العباس ثم روح جميع الملائكة ثم روح جميع الأنبياء ثم روح جميع أهل الدار وأهل الباطن وأهل نوبان الرسول وفرهم ثم روح جميع ساداتنا علي بلوي مما شارك العبد المغرب سن مهاجر الله محمد بن عيسى وسن باقي المقدم محمد بن علي بعلم ثم إلى روح سلطان الأولياء سن الشعب القادر الجلاني وأوصل وفرهم ثم روح إلى مما شارك العبد المغرب خصوصا على تسعة المعروف بالإسلام خصوصا سنن قدوم جد وأوصل وفرهم ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن عطف شل عبارة ثم إلى روح قطب الإرشاد وغاث البدو البلاد الحبيب عبد الله بن علي الحدث ثم روح سيدنا إمامنا وقدوتنا الحبيب أبو بكر بن محمد اسكامر وصول وفري ثم روح سيدنا إمامنا وقدوتنا الحبيب شيخ بن أحمد بابك بوتي وصول وفري ثم روح أولياء في هذه البلدة كلمة خصوصا الحبيب هاشم بن موسى بن يهدوكم بران ثم روح شيخ محمد الحسن بن عبد الله البنجاري ثم إلى روح بانغيران شريف حميد بن أحمد اسكابالكم وصولهم وفرهم ثم روح مدينة والديكم وأمدنا وأمواتكم وأموات المسلمين عما أن الله يتغشى بالرحمة والمغفرة والسكينة والجنة لا حوضة نبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تشرح بها صدري وتيسر بها أمري وتجبر بها كسري وتغني بها فقري وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا والأخرى وعلى آله وصحبه وبارك وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, segenap pengurus Masjid Al-Irsyad, utamanya kepada Abah Haji Sadri dan juga kepada Ustaz Abdul Mu'ti, hadirin hadirat yang saya muliakan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puja dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ungkapan terima kasih kita kepada Allah. Kembali di malam hari ini kita bersama-sama dikumpul oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah. Bersama-sama kita diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berzikir kepadanya. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita meminta kepada Allah, sebagaimana malam hari ini kita bersama-sama diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berzikir kepadanya, mudah-mudahan di detik-detik sakaratul maut, di detik-detik roh kita diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, kita pun diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa berzikir kepadanya, sehingga tidaklah keluar roh kita terkecuali lisan kita dalam keadaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahir rahim. Wa qad balaghana anna Allah taala qassama a'mal salati ala 40,000 saffin minal malaika في كل صف 70,000 منها قيام لا يركعون ومنها ركوع لا يسجدون ومنها سجود لا يرفعون ومنها قعود لا يقومون وجمع جميع ذلك لعبده المؤمن في ركعتين يصليهما فانظر عظم منتي وفضلي على عباد المؤمنين
ila akhiri ma qala radhiyallahu ta'ala anhu. Kembali kita bersama-sama membahas nasihat dari Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan beliau dan mudah-mudahan kita mendapatkan asrar beliau, amin ya rabbal alamin. Beliau mengatakan, wa qad balaghana, sungguh telah sampai kepada kami satu riwayat. Kita Ahlul Bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad membawakan satu riwayat, maka kita yakin itu memang benar-benar dari sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau mempunyai magam yang sangat tinggi sekali si Allah Subhanahu wa taala. Di suatu kesempatan beliau mengatakan, tidak ada satupun yang memegang magamku, yang membawa magamku, kecuali nanti Al-Imam Mahdi, kata beliau, yang mampu memegang magam Al-Habib Abdullah Al-Haddad itu, kata beliau, nanti yaitu Al-Imam Mahdi. Dan juga beliau pernah mengatakan, idza ashkala alayya hadithun asahihan am dhaifan, apabila aku ragu satu hadis, apakah ini memang betul-betul hadis dari Nabi Muhammad SAW, atau hadis ini hadis sahih, atau hadis maktu, maudhu, atau dhaif, beliau langsung bertanya kepada Nabi Muhammad SAW secara yaqadatan. Beliau mempunyai magam yang sangat luar biasa, yang sangat tinggi sekali. Makanya beliau mulai bayi, umur 4 tahun, beliau sudah dibutakan mata zahirnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau memandang bukan dari mata zahir. Beliau Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah Al-Haddad memandang dari mata batin, dan mata batin lebih luas, lebih panjang jangkauannya daripada mata zahir yang ada pada diri kita sekarang ini. Beliau mengatakan, telah sampai kepadaku satu riwayat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala qasama amal shalah, membagi pekerjaan salat ala arba'ina alfi safin wal malaika, 40.000 saf dari para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Jadi salat yang kita laksanakan, salat yang kita kerjakan, itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dari ibadahnya para malaikat Allah Subhanahu wa taala yang berjumlah 40.000 saf. Sedangkan 40.000 saf, nggak tahu berapa kilo itu, 40.000 saf. Fi kulli safin, setiap satu saf, sab'una alfan, ada 70.000 malaikat Allah Subhanahu wa taala. Satu saf 70.000 malaikat, dua saf 70.000 malaikat, sampai 40.000 saf yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat tersebut untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Minha qiyamun la yarkauna, di antara saf tersebut para malaikat-malaikat tersebut cuma berdiri, la yarkauna, tidak ruku, hanya berdiri. Kemudian minha ruku'un la yasjuduna, di antara saf-saf tersebut yaitu para malaikat Allah Subhanahu wa taala, yaitu ruku
la yasjudunya tidak sujud. Jadi berdiri ruku. Wa minha sujudun la yarfa'una. Dan di antara shaf tersebut sujudun, hanya sujud, la yarfa'una, tidak mengangkat, hanya sujud. Yang sujud, sujud ila yaumil qiyamah. Yang ruku, ruku ila yaumil qiyamah. Yang hanya berdiri, berdiri ila yaumil qiyamah. Ini tugas-tugas yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat yang berjumlah 40.000 shaf, dan setiap shaf jumlahnya 70.000 malaikat. Ruku ila yaumil qiyamah, sujud ila yaumil qiyamah, berdiri ila yaumil qiyamah. Wa minha qu'udun la yakumuna. Dan di antara shaf tersebut malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala qu'udun la yakumuna, duduk dan tidak berdiri. Kemudian seluruh ibadah-ibadah malaikat Allah Subhanahu wa taala yang ada 40.000 shaf, setiap shafnya itu ada 70.000 malaikat, itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika umat Nabi Muhammad salat 2 rakaat. Ya, kita salat ada berdiri, ada ruku, ada sujud, ada duduk, ada sujud, berdiri lagi. Ini ibadahnya malaikat Allah Subhanahu wa taala yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi ibadahnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kebaikan yang diterima oleh umat Nabi Muhammad itu sama dengan kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada 40.000 shaf dari para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak lain anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad tidak lain tidak bukan karena kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi akramir rusli kunna akramal umam. Dengan sebab kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita pun dijadikan oleh Allah menjadi umat yang diistimewakan oleh Allah, umat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara yang diberikan oleh Allah dari keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan umat Nabi Muhammad ibadah yang 2 rakaat sama dengan nilainya 40.000 shaf dari malaikat Allah Subhanahu wa taala yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian fanzur uzma minnatihi wa fadli ala ibadil mu'minin. Katalah Habib Abdullah, perhatikan, lihatlah bagaimana keagungan, bagaimana agungnya anugerah Allah Subhanahu wa taala dan keutamaan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, as-salatu ila salat kafaratun lima bainahuma idza istunibatil kabair. Satu salat ke salat lainnya, salat zuhur ke salat asar, salat maghrib ke salat isya, salat isya ke salat subuh, itu merupakan penghapus dosa-dosa yang kita perbuat kepada Allah Subhanahu wa taala apabila dia menjauhi dosa-dosa yang besar. Jadi yang diampuni oleh Allah, yang dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala dari satu salat ke salat lain, dari zuhur ke asar, dari asar ke maghrib, dari maghrib ke isya, itu dosa-dosa kecil. Adapun dosa besar yang diperbuat oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak bisa dihapus dengan antara salat ke salat lainnya.
harus dengan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya tobat, menyesal dan janji tidak bakal mengulangi dosa tersebut. Mudah-mudahan dengan kita membaca kitabnya Al-Habib Abdullah Al-Haddad dan membaca Ratibul Haddad yang disusun oleh beliau, mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahannya dan mudah-mudahan kita mendapatkan asrarnya. Amin ya rabbal alamin.